Selâm aleykum, efirde Ava arareti, studiyada Lilâ Vecat çalışa. Amerikanıñ cenübiy qısımında pek büyük çatlaq peyda oldı. Ştatlarnıñ sahra qısmında üç kilometrge qadar çatlaq meydanğa çıqtı. Onıñ terenligi ta doquz metrni teşkil etmekte. Bu al ilk sefer 2014 senesiniñ soñunda geologlar tarafından belgilendi. Cenübiy qısımda çatlaq kiçik kanyonğa çevirilip ep arta. Onıñ eñ teren yeri aman-aman doquz metrni, keñligi ise üç metrni teşkil etmekte. Al-azırda Arizonda bu kibi çatlaqlarnıñ umumiy mesafesi 170 kilometrge qadar uzandı. Yaqın vaqıtlarda olar arta bilecekler, böyle fikirni alimler bildirdiler. Amma tabiatnıñ bu kibi deñişmeleri insanlar yaşamağa yerlerde yüz bere, şunıñ içün de ayatımızğa olarnıñ iç tesiri yoq. Endi ise raatlıq künleri avası nasıl olacaq, şimdi bilerik. Qırımnıñ ğarp tarafında Kezlev ve Aqmeçitte kün devamında bulutlı ava beklenile, ava arareti sıfırdan yuqarı saba beş, kündüz yedi, gece sıfırdan yuqarı dört dereceni teşkil etecek. Qırımnıñ yalı boyunda Yalta ve Aluştada kün devamında kökni bulutlar qaplap alacaq, ava arareti sıfırdan yuqarı saba altı, kündüz doquz, gece ise beş gradus olacaq. Yarımadamıznıñ şarqında, Kefe ve Sudaqta bütün kün devamında kökni bulutlar qaplap alacaq, ava arareti saba sıfırdan yuqarı beş, kündüz sıfırdan yuqarı yedi, gece ise sıfırdan yuqarı dört olacaq. Keriç ve Yedi Quyu rayonlarında tek tañ maalinece kök temiz olacaq, sabadan başlap aqşamğa qadar ise bulutlı ava üküm sürecek. Ava arareti saba sıfırdan aşağı dört, kündüz sıfırdan yuqarı dört, Gece ise sıfırdan aşağı üç dereceni teşkil etecek. Qırımnıñ şimalinde Canköy ve Krasnoperekopsk şeerlerinde de kün devamında bulutlı ava tahmin etile. Ava arareti sıfırdan aşağı saba dört gradus belgilenecek, kündüz sıfırdan yuqarı altı, gece ise üç gradus olacaq. Aqyarda sabadan aqşamğace bulutlı ava beklenile, ava arareti saba sıfırdan yuqarı dört, kündüz sıfırdan yuqarı sekiz, gece üç gradus suvuq beklenile. Yarımadamıznıñ merkezinde ve Aqmescitte sinoptikler bütün kün devamında bulutlı avanı tahmin eteler. Yollarda buzlavuq, ava arareti saba sıfırdan yuqarı dört, kündüz sıfırdan yuqarı sekiz, gece ise sıfırdan yuqarı beş dereceni teşkil etecek. Ava aqqında mına böyle malümat, Siz ile Lilâ Vecat bulundı. Evleriñizde daima sıcaq müit üküm sürsün. Körüşmek üzre.